common necro because you're thinking about all the scaling you're going to do eventually. But the problem is then you get a stack and you actually can't carry a lane even with a stack because you're just like auto attacking weakly. All right, we got the Sky AT. Hmm. Try and make it happen. Our MMR is dropping still. Definitely not like Giga winning these games, so maybe deserved. A little bit of a mediocre draft here. I mean, we have some things that we can make work, but we instantly lose our coin flip. Maybe? Yeah. That sucks. Okay. Just skipping here. Insufficient gold. Our allies' town needs Probably should have blue should have been back here. I don't know why he's not. I'm gonna guess this loses to full Murgle send. Your building is complete. Your building is complete. Your building is This was probably bad toggling on my part. I mean, they retake mid, which is cool. Also, the ghouls kind of miss, but this was bad toggle. Ah, man. I did not expect this to work this way, but it is what it is.
We still win? Lucky. We must lend aid. Nah, it wasn't that unlucky. It was bad positioning by me. Let's see. What are we doing? I just should have left him back. You don't have to be, you have to pre-summon off the corpse, not the thing itself. Your building is complete. Your building is Fortunately, this is a really big loss here. I mean, I can try and turn it one more time, but Your building is complete. Your building is complete. oh, maybe he'll turn it. Or he'll stack him. Who knows which one. Alright, these dryads, which is like really annoying, but Research complete. you do need a lot of dryads to keep up with Beetle Lord. How much mana does he have? It's gonna be a while before he has enough, but hopefully this at least helps. Alright, we are against now a bunch of dryads, which is pretty scary for me. I mean, he can make more, but I can make more ghouls still for a while as well. Your building is Hey, what's up, Crueler? How you doing? your building is complete. If we go up, we can get Spirit Walkers, which would help us, like, dispel everything. But yeah, more dryads here. And get us Ghoul Frenzy, which could be okay. Sucks he gets level 2 first, but try and win anyway. As long as we keep our shaman, like, stay ahead by using lightning shields, I think we'll be in good shape. That's my plan anyway. Yes, Lord Chief. Upgrade finished. Your building is complete. Your building is complete. I kind of wish I might do like a 4 hippo or something. Let's see. Yeah, alright, there's Necros. I mean, this is kind of bad for him for like at least one turn, right?
Did I just turn this on? Right, that's enough of that. Suppose I should have just been forward here to finish it off. But maybe we will anyway. Alright, so he is on Necros now. I think our next play is probably throwing down more Spirit Walkers. I was considering actually teching first before even one mine, but because of Destroyer all in, I feel like it's a little safer to at least have one thing that can attack a Destroyer here. Like, wouldn't it be so shit if he rolls out one Destroyer here and just turns the game? So, I need to get my orb. You just bought the game for this? Oh, that's so cool. Glad to have you, Tigress. How did you find out about it? It's a very good game. I mean, here the thing is, like, we live in a world in which there are like a lot of really good entertainment options, right? So for something to be like Your building is complete. an incredibly good entertainment option in like as a custom game in like a 20-year-old game is actually pretty crazy, but I don't think you'll regret it. I actually think Direct Strike is a pretty amazing game. There's a lot of depth to it. You can keep playing it for a long time, and unlike a lot of auto battlers that exist in the world right now, I definitely feel like it has a lot more longevity. The fact that you can play a game like Teamfight Tactics, and they have to like rebalance Teamfight Tactics like literally, I don't know, once every like 2 or 3 weeks, or the game completely gets stale and falls apart. And you compare that to something like Direct Strike, where the game actually stays like super fresh and interesting, even if there's like very minimal balance changes for like quite a while. Now it is nice that we do happen to have some balance changes that are coming through and stuff, but yeah, it actually has a lot of legs to it, like as like a really good game. Sponsor, yeah. Now that we're into like a big necro lane, the thing is, okay, so like eventually I would definitely be wanting to convert these ghouls into like MGs since we're into necros. But like right now, just for right now, I don't think it's that bad to just have a bunch of ghouls, because
He like makes a bunch of skeletons and then we dispel them all, so we get like a lot of value out of that, right? We like definitely don't want to hold on to all of our gears forever. Hey JBZ, thank you for subbing Tigress. That's very nice of you, and welcome Tigress. Research complete. I want to try and get this to eventually interrupt the. I think I do. Oh, they forfeit. All right, cool. I'm surprised they forfeited there. I mean, there was a little bit of a problem for Teal's lane, but actually, we take that forfeit for sure because it isn't like we had a Giga answer to Necromancers. We got a new guy. Yeah. I would play 20 to 50 games, depending on your appetite, on BattleNet before moving to W3 Champions. I would basically, I mean, it's not about number of games. It's about playing until you understand the general flow of the game and what all of the units do. If you at least understand that, then actually you're going to be pretty good going to W3 Champions. Even if you're not very good at the game, W3 Champions is great because the matchmaking system will put you against other people who are not great at the game. And that can be actually a relief compared to BattleNet. The other thing compared to BattleNet is that you will get punished if you are toxic to somebody or you leave games. And those things are quite common on BattleNet because they are not policed at all. So depending on your resilience to that, W3 Champions may be a more pleasant place to play. That isn't to say that there aren't levers or toxicity on W3 Champions, because there definitely is, but there's less. Straight into W3 Champions. I think you'll get some people flaming you if you do that. Buy gem. Gem is referring to one of the ways in which you counter invisibility in direct strike. So if you buy a gem, then you'll be able to see invisible units with your hero, which can be a very nice way to counter things like sorceresses or assassins. Played. I played like I played thousands of games of Hearthstone in the arena before I ever played the constructed version of the game. You can go infinite in arena. That's why I played it. You can go infinite and constructed too. You play for free. But yeah, going infinite is very like feeling your currency go up with the number of wins. Super fun. If I ever did anything else like on stream, I almost feel like that might be the type of thing that I would do. Like if I ever get like really sick of like direct strike, instead of rage quitting, maybe one of these days I'll play arena. It's hard to keep up unless you played regularly with Hearthstone Battlegrounds. Yeah, it's crazy because I mean, your sentiment is definitely true because they do change it quite a bit. Like there's a new like set or whatever every few months or whatever. But even it is not as bad as things like Teamfight Tactics. If you've ever heard or tried that, Tigress. Teamfight Tactics has to literally like change the balance of the game completely every couple weeks.
or the game it like fundamentally like falls over and is like there's one strategy that will beat everybody and is very degenerate. I still have 500 open and unopened packs in my Hearthstone account. You know, it's funny, Knuckles. At some point, Blizzard was like, "Hey, what will it take for you to come back to Hearthstone?" And they actually gave me a ton of packs. Like I think they just added 150 packs or something to my account, and I just never bothered to open them. I did casual, but the heroes changed types to it. Yeah, yeah, it's next level, and it's funny when you hear like the community people like talk about TFT. They're always saying that that's like a feature, right? That they have selected for a group of people who like the fact that the game changes that much and that there's, something new to learn every 2 weeks. But for me, that feels like a cop out in saying that actually they simply can't balance the game to make it interesting for longer than 2 weeks before everything gets figured out and they have to change the game in order to mix things up a little bit. So it's like no matter what comp I found myself interested in, if it was good, it was definitely going to get nerfed, either directly or indirectly. And so in 2 weeks, you could not be playing the same comp. You would have to play something different for the most part. Well, I actually think Wupti. I mean that is true. It's very true. But you can compare it to Draft or something in Direct Strike. Is Draft really so different than the options you're giving in TFT? The big difference with TFT, in my opinion, is that TFT is a single player game masquerading as a multiplayer game. You interact with your opponents actually shockingly little. Like the problem you can't have any self balancing in TFT because nothing that you do will directly affect an opponent enough to actually like counter them or whatever. Holy shit. We got Phalo. We got a Phalo alert. So like, yeah, the ways you interact with people in TFT is like, yeah, you can like steal their units or whatever. That's something. You can be on the same carousel. That's something. But actually there's like a lot of other stuff that you can't do. You can't play Blood Mage every game you want to. So like if I know in Direct Strike that a certain unit is like really popular, let's say it's Necromancers, I can tailor my game plan around the fact that I know that I'm going to have to fight somebody who is playing Necromancers, right? And I can do that because there are counters in the game to beat Necromancers. On the other hand, in TFT, even if I know my opponent is playing Star Guardians, there isn't like a counter Star Guardian unit that I can make. I'm probably locked into my comp. There's like, some small itemization decisions. Like, do I need my tank to have AP or AD? It's like, but these are like actually pretty minor things that you can change, right? Like compared to how hard you can counter your opponent in DS. And so because DS has a kind of like a one for one tit for tat gameplay loop, it allows you to actually reach equilibriums where certain
units might be overpowered in a vacuum or something, but definitely not overpowered against, like, somebody who's playing smartly and playing units to counter you and stuff like that. So, anyway, I did the box boot camp in Teamfight Tactics a while back in order to learn teamfight tactics. But truthfully, and I enjoyed it to a certain degree, but I don't think the game was that good. That was what I felt with it. I actually just didn't feel like the game was actually that interesting. I tried. I could imagine a game like it that would have more interesting PvP elements, that would be like have like a more like longevity, so they didn't have to rework the game every 4 minutes in order for the game to be playable. Your building is complete. Your building is complete. Your building is Say the complete. word. I'm your shooter. What do you need? Orders? On my way. Yes, my liege. I don't think there's a lot of point into playing into this. Orders? Say the word. What do you need? I mean, there's no way we win, right? With the keeper leak. Ah, fuck it. I'll just play another rifle anyway. If there was a pro DS scene, it would also have to be patched more often. I disagree. We played DS Pro League, and there was definitely like some. Win? Yeah, I mean the DS Pro League actually showed like that the game was very robust. I do think that if there was a DS Pro Team League and it was actually arranged like good arranged teams and stuff, that you might be right that it would be different. What do you need? Fortunately, I don't even have enough money here to build again. I also don't think that Phelo's going to win against the Keeper, probably, but he does have some good units. Let's see what it's looking like. One annoying thing is we are into skin flares as well, which does prevent us a little bit. Okay, that's annoying. I need a hero here. I can't just keep max tempoing. A little worried about. Well, I mean, if Phalo like Magic Immune walks here, this could definitely help me a lot. Even this of like, yeah, getting some extra value in here. This is really good. Should be an easy win now. The problem is we don't do any damage to the next lane with this many rifles. Say the word. Yes, my liege. What do you need? I might as well just play forward for now. Yes, my liege. Orders? I can't build that. I'm in orders. On my way. Aye, sir. You have a target? You have a target? I'm your shooter. Aye, sir. I'll take care of it. What do you need? What do you need? Phalo approves of my Insufficient gold.
building is complete. I could have gone. I could have gone Blade Master here. Maybe it was better. I don't know. Probably should have. I mean, part of the calculus for me is that I just, for one thing, I have Spirit Walker, so the Banshees don't actually worry me that much. Insufficient But gold. Insufficient gold. for another thing, we just don't deal any damage into the next wave if I don't go for something like Lich. Like I'm literally leaking like 4 rifles into the wave, which literally does nothing. So it's like I don't know how strong yellow will be forever if we like don't help at all. So that's part of the reason why I feel like I should go Lich here. You have a target? Like if I don't leak that Frost Nova here, like if I take Blade and don't do any damage into the next wave, I actually don't know if yellow would have won here. That would have been really close, right? More gold is required. I just assume we have to help out our teammates. That is my default assumption. Your building is complete. All right, we drained a lot of Banshee mana here by removing even those few. So that seems good to me. Though my fight was very slow, I feel like maybe I should back. Your building is complete. Alright. It's a lot of Myrmidons. Let's see if this wins. Is this good? I'm gonna make one, oh, I really need an orb here, but I'm gonna make one Talon here, just so that we can lift it in case we get pulled or something. Alright, he is... Interesting. What's the level 3 here? Take your time. Look around. Venom or Corruption here? I feel like I'm close enough to level 3 that, and we have enough range that Corruption's just better. Your
building is complete. A second Talon is fine too. Your building is complete. Halo's lane is looking hard. More gold is required. Your building is complete. This does not look like bears are actually not that good into me because we have Talon Walker. Hopefully we can take the tower soon here. Obviously we have Banshees as well, but we're actually really far away from that because we didn't make any Banshees in the early game. So I feel like Talons are just a better option for now still. We just make Talon and Walker. Your building is complete. Your building is complete. I think we can instant mine here pretty safely. Your building I think he knows how to get. He's gonna get Destro. Okay, that's cool. I think Whoopty, I think what I would say is that the higher the skill gap between you and the opponent, the higher you can affect it. Because upgrade finished. I think that there are I definitely agree with you that Your building is there are a lot of games that you can win. You cannot win all of them, no matter how much your skill gap is, because sometimes the skill gap between the other lanes is higher. That's the reality, right? And if the skill gap with the other lanes is higher, then yeah, you're not going to win every time. I mean, this is a little scary, right? We're not in a super comfy position here. Got you. Big ol' hydrate.
Yum, yum, yum. Water. Your building is complete. I think I need to start building Wind Riders so that I can like try and pop his More gold is required. air. Probably need like a couple more Banshees though too. Building is complete. Make sure we're clearing really well. More gold is required. Your building is complete. I mean, I get to steal bears and he gets to steal footmen, so this should work out well in my favor. And I also think that actually eventually Phalo is going to be able to kill a lot of these. The Pit Lord. Yeah, Rain of Fire is going to kill all this shit. This should allow me to get my possesses off on the next wave. Should be really good. Good unit. Your building is complete. What do you need? Your building is complete. For Talons and the Wind Rider. He is really weak to Infernal right now. You call. Your building is complete. Your building is complete. I'm just trying to stay really strong here because, yeah, if we don't deal a lot of damage into orange, it could be problematic any wave because of how vulnerable yellow is to Infernal. I'm gonna use this turn to next hero, I think.
Oh man. Okay. All right. We did enough damage. Your building is complete. A Waddle good unit. Your building is complete. Your building is complete. More gold required. Super hyped to see Phalo playing again. I don't know about you guys. I'm super hyped. Infernal is so scary. And when I see somebody with Orb of Corruption, like the only things that he had to attack it were basically like skeleton summons, like a bunch of snapdragons and Murgle Reavers. And it's like, oh my god, it's just asking to get totally giga owned. But the thing is that's the power of being ahead by like a full like 80% of a wave, is that I probably cleared like half of his value or something. So even the Infernal like isn't enough to bring them back. One of the cool things about like how much skill there is in direct strike is that you actually kind of have a mathematical proof of almost exactly how much skill is in the game, and you can derive that from the MMR system. Given a large sample size, which many top players have, I think you can come to a really good conclusion about how good people are at like specific MMRs and stuff like that. Are you here, Philo? Are you in queue? Hey, Zuzu, do you love eating fast food? What's fast food size? Just for the music? All right, cool. You're a Forest Temple enjoyer. You're not here for the MMR. Um, also in queue. Cool, cool. I enjoy certain fast food. I'll say that Taco Bell has always been my go-to fast food. Got that Crunchwrap Supreme and Nachos Cheese Chalupa and Cheesy Gordita Crunch. Heck yeah. A lot of other fast food does not appeal to me. I would say that like the fried chicken places, like I only like the Nashville hot chicken ones.
McDonald's, like, I love the taste of McDonald's, but I know that I can't have it. Like, let's be real. You can't have McDonald's all the time. It also doesn't like sit that well with my stomach, but I'm willing to put up with that sometimes. It's just like the combination of it being like kind of unhealthy and also not sitting well, so I just don't get it that much. The thing is, like, I'm not as like price sensitive, I guess I would say. So like I don't really like it like where I live at least, like the cost of fast food is not that high. It's absurdly high like every other type of food. I mean, if beef cost me $10 a pound from the grocery store, like is it really that different than like going to Taco Bell and ordering like I don't know, $10 worth of tacos? Like I mean, it's the same shit, right? So I find that eating out is from a economic standpoint not that different to like cooking my own shit just because maybe they're getting like a better deal on their food or something. I don't know. I mean, I know that I could like buy a bag of rice and eat like, ketchup rice for, a dollar a day or whatever, but if you're going to eat like good home cooked meals, it's not that much cheaper than just buying it out. Yeah, exactly, Zulink. That's the catch. So like actually like eating home cooked meals is kind of a luxury because a lot of people are like super busy all the time. US is like so at least where I am at in California, the dominant culture is like work culture. And that means that a lot of people are spending 50, 60 hours a week at work. And it is like work that will fry your fucking brain. So you're going to come home from work and just be like exhausted. And it's like, are you going to make a home cooked meal? And in some ways, this is the root of why I'm not like, I don't know, going into more software jobs and I'm supporting my wife's career because now I get to the end of my day, my brain isn't fried, and I can like cook us a home cooked meal, like the sandwiches that are, I get to eat every day at lunch. There was this time in which the expectation from the macroeconomic for a family point of view is that one person would work and one person would stay at home, and that is mostly dead. Like the only way to like do something like afford a house is to have both people working. And yeah, I mean then it like leaves all of this like extra work that is like really hard to do. Who's gonna actually have time to like cook a meal if you're both like in like corporate jobs 50 hours a week or whatever? Like it's impossible. I'm in queue, BJ. You can see it. It's right here. It's right here, BJ. BJ. Look at this. Look at my screen right now, BJ. Look at where my pointer is. Look at where my pointer is, BJ. This is important.
See, all you have to be gone, do it, Phalo, to lose your Pharaoh nickname is just be gone for 3 months, and now BJ is gonna call you Friendlo instead. It is good music. It is good music. Lightly swaying rhythmically, BJ. Your hand is wait, whose hand is on the other person's waist? And who is putting their hands on on the other person's shoulders? I'm Miguel. Okay, there you go. We got a good old slow dance here. All right, we get in the game. Turn on my fan. I'm sorry, PJ. My MMR, it hurts so bad. I promise I'll get it back soon. Just don't look at it right now. Don't look. I said not to look at it, BJ. Not to psycho-diagnose me based on my MMR. I hate this draft so much. I did a reroll all into this. And then from there I decided to reroll A. I don't know, like maybe it's not that we're like bad into everything, but like Destroyer especially is gonna fuck us. Maybe I should have just rerolled like all tier 3. It's just that like gives you the option to like actually have nothing against Destro. Like we could have actually gotten maybe there was nothing worse than Night Bat here. I don't know. Like at least this gives me like something to play against it. But maybe I shouldn't even think about it. Maybe I should just be rolling this tier 3. Stillもうさ、怪しげな親父が派手な車から降りてくんだもん。目立ちすぎだよ、あんた。医者のくせに。ばったり喫茶店の前で鉢合わせたのは、友人の若い恋人、津村春。人にたかったパフェを平らげながら、生意気にもこの言い草だ。確かに、10代のこいつにとっては、30を超えた男は、親父に見えるかもしれない。怪しげなについては、この際言及するのはやめておこう。で、お前は何してんだよ、こんなところで。あ、俺はさ、久しぶりに外で飯食おうってエイジに誘われたからさ。お前さ、飯の前ならパフェなんかたかるな。へえ、ケチくさい贅沢ね。まだちょっと時間があるから付き合ってやってんだろ。ああ、そうかい。そりゃどうも。気にすんな。けど、高根こそ誰かと待ち合わせだったりして。もしかしてこれか？そんないいもんじゃねえよ。あ、そう。だろうな。なんだよ、そのだろうなってのは。
っていうかさ、高根ってこだわりそうだから、デートならそれこそ完璧なエスコートしそうじゃん。あ、エイジ、ようやくナイト登場か。俺行くわ。ごっそさん。どういたしまして。鏡によろしくな。ごめん。いえ、すみません。さて、こっちもおいでなすったか。健一、ここ。お前は迷子の子供か。立ってないで座んなさいよ。はい。元気にしてたか。はい。兄さんは？あ、元気だ。目下俺の頭痛の種であるこいつは昨夜健一、22歳。何を隠そう俺の元妻島村美沙の弟だ。ほんの2ヶ月前、3月も終わろうかという頃、4年ぶりに再会した。九州の大学を卒業してこっちに出てきたらしい。ボソボソと喋る癖は相変わらず。一体あれからこいつは成長したんだろうか。ま、こんなだからミサも電話してきたんだろうが。そっちの近くに一人暮らしするの。気にかけてやってちょうだいね。しかし別れてから今まで一度も連絡がなかったのに、突然よろしくと押し付けられたってな。で、姉さんは旦那とはうまくやってんだろ。多分。いや、ならいいんだ。それで健一、お前の方はどうだ。会社は楽しいか。はい。そうか。じゃあとりあえず変わったことはないんだな。はい。ないです。こんな調子じゃあんまりうまくいってないんだろう。だいたい今時こんなやつ生きていけるのか。無口で地味で、再会してからこっち一度も笑ったのを見た覚えがない。さっき。あ？なんだって？さっきすごく綺麗な人が。綺麗な？ああ、春のことか。まああいつは人目引くからな。兄さんの知り合いですか？知り合いっていうか、そうだな。まさか鏡のハニーだとは言えないしな。いや、まあそんなとこだ。そういえばお前と年近いな。ああ、そうだ、紹介してやろうか。いい友達になれるかもしれないぞ。そんなつもりじゃ。どうして？いいやつだぞあいつ。本当にそんなこと。けどお前、こっちにはまだ友達なんてあんまりいないだろうが。でもお前さ、本当にごめんなさい。そっか。ま、その気になったらいつでも行ってこい。週末、ワイン片手にぶらりと足を運んだ鏡のマンションで遊びに来ていた春に会った。何気なく健一のことに水を向けてみると、意外なことに春も健一を覚えていた。ああ、俺も気づいた。肩ぶつかった人だよな。なんか妙に目元の色っぽい子。色っぽい？そう、印象的じゃん、ちょっと。あれ、目の下のなんての？泣きぼくろ。ほくろは確かにあったような気がするが、あの地味で目立たない健一のどこが色っぽいんだ？あの子が高根の弟ね。高根、変な気起こしてんじゃねえの？バカかお前は。それにその子って言い方はよせ。仮にもあっちが年上なんだから。嘘！嘘ついてどうする。22だ。確かにそうは見えないが、浮世離れしてるっていうか、つかみどころがないというか。びっくりしたな。あ？なんだよ。だって、高根ってば、普段はもっと冷めてんじゃん。高根のそんなん俺初めて見る。なんかその弟って、やっぱりすげえよ。いや、だからそうじゃなくて。どうした？あ、エイジ聞いてよ。やれやれ。高根ったらさ。話は飲みながら聞くから。ほら、春。お前のグラス、飲みすぎるんじゃないぞ。決めた。高根、連れてこいよ。あんたの健一連れてこい。俺、友達になっちゃうもんね。
実は俺もそうしてくれたらって思ってたんだがな。あっちがどうも。大丈夫だって。無理強いはやめとけよ。あんだよ、無理強いって。会うったら会うんだよ。な、高根。なんでそんなに会いたいんだ？なんかさ、ほっとけないタイプなんだもん。22歳の男を捕まえて、放っておけないも何もあったもんじゃないが、普通の22歳の男を健一に当てはめようとしても、それはそれで無理か。兄さん。参ったな。春の提案に乗っかるか。ミサと結婚したのは28の時。鼻っ柱が強くて自立心旺盛なミサとは学生の時からの付き合いだったが、どちらかといえば気の合う異性の友人といった方が近かったかもしれない。つかず離れず恋人だったこともあれば、互いに別の相手がいたりもした。ミサの両親が事故で一度に亡くなった時、俺の方からプロポーズした。もちろん高校生の弟がいることも分かっていたし、二人とも引き取る覚悟はできてた。あの時ミサは嬉しいと言って泣いた。それなのにダメになるのは早かった。当時大学病院に勤務していた俺はろくろく家にも帰れない忙しさだった。だがミサのことは心配していなかった。俺は彼女を強い女だと決めてかかっていたんだ。だって寂しかったのよ。男を作って家にあげて、天津さえベッドにまで。だが不思議と怒りは湧かなかった。終わりにしようと告げて別れる、それだけのはずだった。それをとんでもない終端場にしたのがあの健一だった。ひどい。汚いよ。健一。てめえなんか薄汚い目つぶだな。健一、もういいから。何よ、健一の方こそ人のこと言えるの？私知ってるんだからね。おとなしそうな顔して何もわかりませんって顔して、千尋のこと好きなんじゃないの？どうなのよ。何か言い訳があったら言ってみなさいよ。いやらしい子ね。男のくせして姉の旦那に色目使って。やっぱり俺と会うのは嫌だったろうにな。翌日、健一と会う前に作戦会議のために春が俺の病院にやってきた。病院とは言っても父親から継いだ外科整形外科の看板を掲げた診療所だ。なんかさ、そうやって白衣着てると普通のお医者さんに見えるから不思議だね。春、お前はいいよな、悩みがなさそうで。失礼だ。俺だって悩みくらいあるんだからな。だってさ、仕事ばっかでろくろく会えないんだよ。仕方がないだろ。鏡はサラリーマン、本分は仕事なの。なんなら俺が慰めてやろうか。あんただけはやめとく。でもさ、高根って男とできんの？さあ、したことはないが心配するな。俺にタブーはない。はは、やっぱ怖いからやめときます。絶対エース入ってそうだもん。健一にこいつの明るさの半分でもあれば。高根と初めて会ったのってまだ中学生の時なんだ。ねえ、高根ってどんな感じだった？どんなって今とあんまり変わらないと思うけど。うわー、すっげえ嫌。痛いけな中学時代にこんな奴と知り合いたくない。そんなこと。そろそろ場所を変えないか。すみません、ちょっと用事を思い出したんで。え？本当にすみません。一体誰のためにこんな面倒なことしてると思ってんだよ。
すっごいシャイ。今時天然記念物並みだな。悪かったな。お前にまで気使わせて。だけどあいつはご覧の通りだ。もうお手上げ。俺、すっげえ気に入っちゃった。なんだって？お前今なんて言った？あ、だからさ、気に入っちゃった。また会いたい。お前って。ねえ、高根。俺一人だけで会いに行ったりしてもいいだろ？本気で言ってるのかそれ。もちろん。やっぱり若い奴は理解できない。それから1ヶ月という期間、忙しさを理由に健一とは音信不通になっていた。久しぶりに顔を見たのは思ってもみなかった場所でだ。鏡のマンション。一体何がどうなったのやらさっぱりわからなかった。お前らいつの間に。何言ってんだよ。ちゃんと聞いたじゃん俺。会いに行っていいかって。ああ、そう言われれば確かにそうだが。俺たち気が合っちゃってさ。な、ケン。うん。どうしたんだよ。すげえ間抜け面。あ、いや、健一、お前笑えるんじゃないか。何バカなこと言ってんの。笑わない奴がいるかよ。そりゃそうだ。もっともなんだが、そうだった。昔の健一はこうやって笑う子だったんだ。内気な子だったが、人の話を聞いては楽しそうに微笑んでいた。構えていたのは俺の方かもしれない。健一はそれを敏感に感じ取っていた。笑わなくなったのはそのせいか。健一、俺にも笑ってくれ。冗談抜きでお前笑った方がいいよ。兄さん。うん、結構可愛いじゃないか。で、鏡は何時に帰るって？ 8 時くらいって言ってたけどわかんねえ。遅れることのが多いし。でも多分今日は帰ってくると思うんだけど。今日さ、エイジ誕生日じゃん。ああ、そうだったかな。そういえば。それでキッチンのダイニングテーブルの上に何やら準備されてるわけだ。きっとそんなことも忘れてるんだ。奴は働き蜂だからな。仕事なんだからしょうがないけどさ。だけどこんな時くらいちょっとはさ。今日は絶対に早く帰ってって言っといたのに。春、とにかくあと1時間あるんだから俺たちはビールでも飲んで待ってようぜ。結局鏡は9時を回っても帰ってこなかった。春はいつの間にかフルボディのワインも手弱。アルコールのたっぷり入った愚痴は比例してエスカレートしていった。なんかさ、俺やっぱりガキじゃん。エイジにはちょっと負担かなとか思っちゃうんだよ。負担とかそんなのあるわけないじゃないか。お前考えすぎだ。ほら、もうこれ以上飲むな。うるせえよ高根。黙って聞け。俺ガキだけどエイジのことすごく好き。捨てられたら生きていけない。お前酔ってるぞ。もう眠ったらどうだ。まだ起きてる。だってエイジの誕生日だもん。俺の。分かった。じゃあ起きてていいけど口は閉じてろ。なんでよ。聞いてくれたっていいじゃん。なあケン、エイジってさすっごくかっこいいんだ。だからさ、きっとすごく女にモテるんだよね。エイジってほら、もともとはのんけなわけじゃん。もし。春、いい加減やめとけ。はあ、高根、ケンのこと心配してんだ。いいんだって、全部話しちゃってんだから。こいつらいつの間にそんなことまで話す仲になったんだ。だけどハルくんだって最初からそうだったわけじゃないんでしょ。健一。そうだけど俺にはエイジしか考えられねえし、それに俺きっともう女じゃいけないと思うんだよね。後ろをやられないと。やっぱり抱いてほしいって思うことはそういうことじゃん。お前ら後ろって
そんなにいいの？誰かこの酔っ払いの悪魔どもをどうにかしてくれ。いいよ、すっごくいい。でもさ、最近あんまりそこまでやってくんないの。俺はしたいんだけど、エイジが俺のことを心配してさ。なんか羨ましい。分かった、ハル。話なら俺がきっちり聞いてやろう。ただしケンイチは抜きだ。ケンイチ、お前隣行ってろ。何それ。どうしてケンがいちゃいけねえの？どうしてって、そりゃこんな下世話なネタ話聞かせたくないからに決まってる。高根もしかして。信じられねえ。すげえ過保護。ケンだって22の男なんだよ。自分が前にそういった癖して。うるせえな、分かってんだよそんなことは。ほらケン、高根先生はケンのことが可愛くてしょうがないってさ。何言ってんだとにかくさ、そろそろお開きにしようか。鏡も帰ってきそうにないし。あ、そうだ。いっそ高根とケンもくっついちゃえばいいんじゃん。高根だってまんざらでもなさそうだし。そうしなよ。そしたらケンも高根に。ハル、いい加減にしろ。酔ってるからって何を言っても許されると思うなよ。すぐに立て。ハルはそのままベッドに行くんだ。ケンイチは俺と帰る。今すぐだ。どうしたんだ高根。怒鳴り声が外まで聞こえてたか？鏡。エイジ。エイジ。ごめん。俺、高根怒らした。エイジ、どうしよう。ハル、分かったから泣くな。ほら、目をこするんじゃない。泣かずにちゃんと高根に謝って。高根、ごめん。ケンもごめん。いや、こっちこそ怒鳴ったりして悪かった。ハル、おいで。あっちの部屋に行こう。遅くなって悪かったな。ケンイチ。ごめんなさい兄さん。もういいから。ごめんなさい。本当にごめんなさい。ケンイチ、帰るぞ。ごめんなさい兄さん。ケンイチ、お前さ、いつまで俺のこと兄さんって呼ぶつもりだよ。もう俺はお前の兄さんじゃないだろう。兄さんは別にいるじゃないか。とにかく今夜は泊まってけ。バスはもうこの時間じゃないだろう。おい、バカかお前は。戻ってこい。何考えてんだあのバカは。もうどうにでもなれってんだ。俺は知らねえからな。珍しく鏡に飲みに誘われたのはその夜から1週間経った週末のことだった。たくよ、ベビーシッターじゃねえっての俺は。何がよろしくだ。なんだよお前、今笑いやがったな。悪い。だけど俺の知ってる高根千尋はもっと要領のいい男だったからな。ついそういうてめえこそどうなのよ。あんな手のかかるお子様抱えちまって面倒なこと嫌いだったろお前は。たく、骨抜きにされちまってさ。なんだかね、一体何を考えていらっしゃるのやらもうさっぱりわかりません。健一君のことか。はあ、そういえば春のやつどうやって健一と打ち解けたんだろう。余計なことにまで首を突っ込んだらしいな。悪かったよ。春も反省してる。許してやってくれるか。いや、それは別に構わないんだけどよ。
そんなことより不思議なのは、よくあの健一と短期間に。健の気持ち痛いくらいわかる。なんだよそれ。いや、春が言ってたんだよ。ガキはガキ同士ってか。悪かったな、頭の固いおじさんで。だけどあの子はけなげだな。見てる方が辛くなるほど。俺にどうしろって言うんだ。さあな。ちゃん、今日泊めてくれる？とことん飲みたい気分だよ。あ、お前が名前で呼ぶときはろくなことがないけどな。頭が重い。どうだ気分は。最悪。何時？10時少し前だ。シャワー使えよ。着替え出しておくから。ああ、サンキュー。高根、電話。誰？春だ。なんだか興奮してる。もしも。そんなところで何してんだよ。早く来てやれよ。頼むから、もうちょっと音量下げてくれ。一体どうしたんだ？ケンが熱出して寝込んでんだって。あんたすぐ来てやれよ。熱が高いのか？薬は飲んだのか？ああ、じゃあ安静にしておけば平気だろう。バカ言ってんじゃねえ高根。ケンは昨日の夜ずっとあんたの帰りを待ってたんだ。雨の中あんた待ってて、それで熱出しちゃったんじゃないか。あんたが帰ってこないから。すぐ行く。迷惑かけたな。いいよ。じゃあ俺帰るから。送っていこうか。いい。それよりケンについててやって。もっとケンの話聞いてやってよ。そりゃあいつが喋ってくれるならな。兄さん、起きなくていいから。病人は寝てる。何度？38度ちょっと。ちょっとって？ちゃんと正確に言う。38度7分。それはちょっとって言わないの。はい、喉見るから口開けなさい。後で解熱剤を持ってきてやる。夜寝る前に飲んでおけ。で、昨日は何があったんだ？何かあったんだろ？別に何にも。何もなくはないから俺のとこに来たんだろうが。何でもない。健一、俺といるのがそんなに嫌なのか？そんな。嫌なのかいいのかはっきりしろ。嫌じゃない。ならいい。それじゃあ一体何があったんだ？その後も頑なに健一は否定していたが、最後にはとうとう降参した。会社でちょっと人間関係うまくいってなくて、それで川田さんとその人とちょっとだけ揉めて。揉めてではなく、その川田というやつに一方的に言いがかりをつけられているに違いない。健一の手首には強く掴まれたようなあざができていた。それでお前は泣き寝入りか？でそいつはお前にどうしろって？会社辞めろとでも言われたか？そうなんだな。それでお前は辞めるのか？辞めない。僕はここにいる。ここを離れない。だったら自分でどうにかしろ。やられてばかりでいるから相手はますますつけ上がるんだ。それができなきゃさっさと辞めて九州に帰っちまえ。絶対に帰らない。どうして？その方がお前も楽だろう。それにその方がきっと姉さんも安心する。それでも僕ここにいるから。健一、だって
帰ったら向こうには兄さんがいないから。俺の近くにいたいってだけでこいつはここにいるってのか。向こうには兄さんがいないから。家に帰ってからも何度も健一のその言葉が頭の中で反芻された。思いもよらなかった。だが本当にそうなのか。俺はうすうす気づいていたんじゃなかったか。健一が変わらず俺だけを思っていることを。翌日俺は突然ミサに呼び出された。相変わらず嫌味なくらいいい男ね。ゴージャスな雰囲気をまとっていたはずのミサは意外なくらい普通の奥さんになっていて、俺といた時より幸せそうな顔をしていた。で、なんだよ。なんか言ってきたのか。健一のこと迷惑かけて悪かったわ。お昼にね、会ってきたのよ。なんだか疲れた顔してた。病み上がりだから。ええ、本人もそう言ってた。うちに来てもいいよって言ったんだけど断られたわ。あの子のことお願い、千尋。あの子には千尋しかいないのよ。私後悔してるの。ほら、あの時千尋と別れる時、あの子に取り返しのつかないこと言っちゃったじゃない。俺にどうしろって言うんだよ。あの子ね、おとなしいけどよく笑う子だったの。本当に素直で。変わったのは千尋に会ってから。悩んでるのは知ってたの。健一ね、千尋が初恋なの。おまけに今でも。ちょっと待て。お願いよ。千尋に同じように好きになってほしいなんて言わない。だけどせめてあの子のこと見捨てないで。言ってるじゃねえか。さあどうする。その後数日間俺は最後のあがきと分かっていながら結論を先延ばしにして過ごしていた。いい加減そんな自分に嫌気がさしてきた頃、きっかけは向こうからやってきた。お電話は変わりました。高根ですが。咲夜君のお兄さんですね。電話の相手は健一の上司だという男だった。咲夜君のお姉さんに連絡しましたら、とりあえずあなたのところにも電話してほしいと。それで健一が何かしましたか。いえ、したのは彼の同僚の方でして。申し訳ない。私の監督不行き届きです。実は今私立病院なのですが。健一に何かあったら許さねえ。健一、なんて青白い顔だ。ああ、お兄さんというのは高根先生でしたか。ああ、どうも。容体は。ええ、脳震盪を起こしていたので一応検査しましたが、心配ありません。目が覚めたらいつでも帰って結構ですよ。先ほどはお電話で大変失礼いたしました。この度は。で、お宅がうちの健一に。すみません。彼と二人で話をさせてください。廊下へだよ。川田君。はい。トイレで揉み合ったって。はい。すみません。謝る相手が違うんじゃないか。それで原因は何なの。今までいろいろやってくれたのも君だよな。子供のいじめっ子レベルならまだしも、これはまずいんじゃないのか。言えないか。そりゃそうだよな。
無理やりしゃぶらせようとして拒まれたから暴力でねじ伏せようとしたなんてとても口にできることじゃない。健一の方には指できつく掴まれたと思われるうっ血の跡があった。それを見たときピンときた。だってあいつ見てるとイライラすんだよ。全然男見たくなくて。それなのに俺が嫌がらせとかしても全然答えなくて。だからもういい。お前は帰れ。二度と健一の前にその面出すなよ。だけど俺昨夜に謝って。謝る？冗談だろ。謝っても許さねえよ。それに会社も辞めさせるから。どっちにしろお前には関係ない。そんなバカな。でもまあ腹をくくらせてくれた礼にどうするのか教えてやろう。俺が囲うんだよ。目が覚めた健一を俺は有無を言わさず自宅に連れて帰った。会社の方には退職することを伝えておいた。届けは後日郵送する。嘘じゃない。お前は会社を辞めたんだ。そんな。とにかく突っ立ってないでここに座りなさい。一つ聞いていいか。健一、お前はそんなに俺のそばにいたいのか。それほど俺のことを好きなわけだ。言いたくなけりゃそれでいいけど、今言わなかったらもう二度と聞かないぞ。本当に知らないからな。ごめんなさい。何言ってんだお前は。僕はただ近くにいたかっただけなんだ。兄さんの近くにいられたらそれだけでよかったんだ。分かってるよ、迷惑なことくらい。兄さんが会ってくれるのは姉さんに頼まれたからだって知ってるけど、だけどせめて近くにいたかった。だから兄さんを困らせないように、嫌われないようにしようって。どうした？もうおしまいか？ごめんなさい。こんなこと言うつもりじゃ。誰が謝れと言った？いいか、よく聞け。お前はもっと自分のことを言えばいい。どうしたいのか、何を望んでいるのか、もっと自分に自信を持て。好きなものは好き、本当に欲しいものは欲しいと言っていいんだ。指くわえて見てるだけじゃ絶対に手に入らないと思え。でもどんなに望んでも叶えられないことはあるでしょ。僕が。大丈夫だ。俺が叶えてやる。俺がお前に自信を持たせてやるから。兄さんのことがずっと好きだったんだ。兄さんだけをずっと。よし、お前の気持ちはちゃんと通じたよ。健一、今からするぞ。兄さん。さっきまでとは明らかに違う表情。心の内を吐き出した、それだけのことがこれほどに変えてしまうのか。すごいな。セックスしよう、健一。兄さん。だからそれもなしにしような。千尋って呼んでみな。ほら、ちゃんと呼んで。千尋さん。悪くはない。初めてか、こういうの。うん。そんなに硬くならなくても特別なことはしねえって。ただ最初に断っとくけど、触りっこじゃ済まさないから、それだけ覚悟しとくように。
お前のいろんなとこに俺のいろんなものを突っ込みたいってことだ。安心したよ。ここはちゃんと大人で。兄さん、兄さん。千尋だろ。いや、もう話して、もうダメだから話元気いいな。ごめんなさい、汚しちゃって。どうしよう。お前さ、いいか、セックスに夢持ってるなら今のうちに捨てといた方がいい。セックスってのは汚えもんだ。だけどやるからな、俺は。お前がどんなに嫌がっても。嫌なわけないよ、僕が。だって僕はずっと兄さんのこと好きだったんだから。綺麗だな、本当に。どうして気がつかなかったんだろう。お前こんなに綺麗なのに。見せて健一、俺に全部お前のこと見せてくれよ。色が白いせいかな。綺麗だ、ここも。いや、声噛むなよ。なんだかお前って泣かせたくなる。力抜け、指が入らねえ。よし、ほぐれてきたな。なんか変。助けて。いいって言うんだよ、そういう時は。言ってみな、気持ちいいって。いい、気持ちいい。だけどどうにかなる。もう助けて。しょうがないな、助けてやるよ今。すごい、キチキチ。健一、息詰めてないで、ゆっくりでいいから吐いて。そう、よくなったろ。兄さん。兄さんじゃない、言っただろ。ほら、誰だよお前の中に入ってんのは。千尋さん、千尋さん。いい子だな、そうやってずっと名前呼んでな。もっと良くなるから。千尋さん、好き、すごく好き。いやらしい顔してる健一。仮病で診療をサボった丸2日間、俺は健一とずっとベッドで過ごした。食事も簡単にベッドの上で取り、トイレとシャワーくらいしか部屋を出ない。閉ざされた互いしか見ない時間だった。もちろんその間ずっと健一の中にいた。最中は泣いて許しを請うくせに、一旦離れれば俺を欲しがる。その時の健一はまるで別の生き物のようで、俺は羽化したての蝶に触れる時の高揚感と罪悪感を味わった。まだ眠ってていい。下にいるから用があればおいで。いってらっしゃい、千尋さん。あれ、行ってくる。
あの野郎。やりやがったな。太陽が黄色い。高根、剣は？鏡との待ち合わせの場所に高根委員を使ってくださる春にも、今日ばかりはあまり強いことが言えない感じだ。あんた、なんかしたな。ひどいことしたんだろ。はいはい、俺のせいだ。俺のせいで寝込んでます。ああ、鬼畜。ほっとけ。お前にするわけじゃねえだろ。うわ、居直り強盗か。どれが強盗だ。おい、それよか来たんじゃないのか。待たせちまっていいのか。ある。なんだよ。お前も足腰立たなくなるまで可愛がってもらいな。分かりきってること言うんじゃねえよ、高根。言わなきゃよかった。やっぱり若者パワーってのはすごい。健一もか。いってらっしゃい。なんだかな、このまま行けば完全降伏も時間の問題。目の前に白旗がちらついてる。俺も鏡のことは言えなかったりして、ま、それも悪くない。健一、こんなところでうたた寝してたら風邪ひくぞ。あれ、千尋さん仕事終わったの？もうそんな時間？まだ何もしてないのに、どうしよう。適当に作っといたから一緒に食おう。ごめんなさい。謝るほどのことか。ていうか仕方ねえだろ。昨べは俺も無理させたし、さすがにしつこかったかとこれでも自覚してんだ。反省はしてないがな。千尋さん。健一。かわいいなお前は。千尋さんと一緒に暮らし始めて数ヶ月が過ぎた。毎日顔を見られるだけでもすごいことなのに、千尋さんは僕を可愛いと言ってくれる。本当に幸せすぎて怖いくらい。そう、僕は怖いんだ。いつかこの夢が覚めてしまうような気がして。出たな、血色児童め。遅えよ。まさか高根、やらしいことしてたんじゃ。アホらしくて返事する気にもならねえな。否定しないぞ、このスケベ親父。ケン、会いたかったよ。ハルくんは僕にとって大事な友達だ。外見も中身も綺麗なハルくん。ハルくんみたいだったら僕ももっと積極的になれたかもしれない。なんかさ、最近ケン変わったかな。てめえまた妙なこと言い出すんじゃねえだろうな。妙なことってなんだよ。大人ってやだね。先に聞いとくぞ。下半身関係の話じゃないんだな。ケンの前でそういう話はしません。そんなこと禁止するあんたの方がおかしいんじゃねえかって心の中では思ってても言いませんよ。ほう、いい度胸してるじゃねえか。悪いがそんな生意気な口をこの二人は本当に仲がいい。うちにはないな。言いたいことを言い合って気取ることも隠すこともなくて、多分僕には一生できそうにない。はい、高根です。はい、少々お待ちください。俺にか？うん。はい、変わりました。なあ、藤沢か。分かったよ。誰だろう。また後で電話する。知らない女の人だ。分かってるって。それじゃあな。ケン、どうかしたケン。なんか気になることでもあんの？そんなことないよ、全然。本当に？ならいいんだけどさ、このおじさんにいじめられたりしてね？まさか。千尋さんはすごくよくしてくれるよ。僕に。余計な口聞いてると全部食っちまうぞ。バカ。本当にどうしようもない。
自分でも嫌になる。ただいま。おかえりなさい。健一、おいで。夕飯何？五目ご飯。この前好きだって言ってたから。覚えてたんだ。最近ケン変わったかな。何のかんの言っても春は鋭いお子様だ。健一はここ数ヶ月でよく笑うようになった。あまりうつむかなくなった。そして時々ハッとするほど綺麗になった。だが相変わらず変わらない部分もある。俺に嫌われないように、機嫌を損ねないようにおどおどと伺ってくる健一。場合によっては苛立ちを感じることもある。今日は何してた？図書館に行ってたんだ。そうか。なんでこんな可愛いかなお前は。千尋さん。飯食うどころじゃねえ。とりあえず収まりつけとくぞ。はい。いや、千尋さん。なあ、腰浮かして。千尋さん。触ってほしいんだ。うん。じゃあ言わなきゃ。自分の口で。千尋さん、触って。ここ気持ちよくして。いい子だな、健一。はい、高根です。もしもし。藤沢ですけど。最近かかってくる電話の人だ。千尋さんいますか？すみません、まだ診療所の方ですが。あら、そうなの。戻ってきたら伝えておきます。そうしてちょうだい。ね、あなた甥っ子さんだったわよね。高根くん最近忙しいって会ってくれないのよ。あなたからもちょっと言ってもらえないかしら。女を待たせるものじゃないって。お願いしたわよ。はい。少し前から藤沢と名乗る人から電話がかかってくるようになった。千尋さんは電話があると呆れたような迷惑そうな、そんな素振りを見せる。古希を手に寝室に入ってしまうこともある。千尋さんが説明してくれないのはきっと僕には関係ないことだから。だから聞かない。お前さ、なんてかこう体が収まんねえってことない？悪い、今のなし。聞かなかったことにして。俺はあるな。ちゃん、それ本当？ああ、本当だ。例えば？そうだな。俺の場合は頻繁に会ってやれないから、多分会えない間に思いが募って、いざ顔を見た時には年がいもなく暴走しそうになる。抑えるのに大変だ。俺は毎日見てんのにな。なんでかダメなんだよ。あいつ見てっと、なんていうかこう、別に会社辞めさせたことに後悔はないんだよ。あの時はあれが最善だったと思ってるし。けどこの先はどうなんだろう。ずっと俺の与える世界の中だけで暮らしていくことが果たして健一のためになるんだろうか。なんてさ、柄にもなく真剣に考えてみたりして。いや、本当は俺は自分の囲いの中から健一を出したくないんだ。今の生活があまりにも心地よいから。高根？帰るわ、俺。おかえりなさい。ご飯食べる？お風呂見てくるね。いいからこっち座れ。お前さ、家事とか俺の身の回りの世話とかどういうつもりでやってるんだ？無理してやらなくたっていいんだぞ。
前みたいにハウスキーパー頼めばいいんだし。無理なんてしてない。何かやりたいことはないのか？興味が持てることでもいい。今なくても何か探してみたらどうだ？探してみる。急がなくてもいいが。焦ってどうにかなるもんじゃないし、そのうち何か見つかるだろう。健一を箱入りにしてんのは俺だな。綺麗事を並べても結局は甘やかして囲って一番満足してるのは俺自身か。おかえり。健一はいないよ。俺が来てからすぐ電話がかかって出てった。すぐ戻るようなこと言ってたけど、ありゃ、もう2時間になるかな。電話誰からだったんだ？友達がね、本宮って言ったかな。学部は違うんだけど俺と同じ大学らしい。そいつが電話してきたってのか？うん、なんか風邪ひいちゃったらしいよ。そいつが風邪ひこうが腹下そうが健一には関係ないだろうが、どうして健一を呼ぶ？俺に聞かないでよ。物にする時の陳腐なやり口じゃねえか。何やってんだあいつは。お前もどうして止めなかったんだよ。そんなこと言われたって、ケンが行くってものをなんで俺が止めるんだよ。それに友達が困ってたら誰だって駆けつけると思うけど。大体本宮って名前も俺は聞いたことがない。お前は聞いてたのか？ちょっと前に図書館で知り合ったって。なんだそりゃ。図書館で顔を合わせるくらいでもう友達か？具合が悪くなった時に呼びつけるほどの仲だってのか？いや、何度か喫茶店とかでも。だから何だってんだ。お前もそういうことを知ってたならどうして俺に話さないんだよ。なんでそんなこと俺がいちいち報告しなきゃいけないわけ？それにあんたのそういうとこ良くないと思う。ごめんなさい。こんなに遅くなるつもりじゃなかったから。千尋さん、本宮くんが、図書館で知り合った人なんだけど、風邪ひいちゃって困ってて、それで、ちょっと前に電話がかかってきて、食べるものもなかったらしくて。別にいいよ。いちいち俺に説明する必要はない。俺には関係ないしな。なんだよそれ。自分が知らなかったからって、なんなのあんたのその態度。ケンが一生懸命話してんのに首突っ込んでくるな。突っ込まれるようなことしてんのはそっちだろうが。それにあんたにそんなこと言えるのかよ。俺見たんだからね。あんたが知らない女とホテル入っていくの、それをちゃんとケンには言ってあるのかよ。何を言い出すのかと思えば。誰なわけあの女。気に入らねえな。どうしてお前に責められなくちゃいけない？それこそ関係ないだろうがお前には。俺にはなくてもケンにはあるだろ。だからそれが気に入らないって言ってるんだ。お前は口挟むな。だけど健一、俺に聞きたいことがあるならお前の口から言え。高根。千尋さん。健一、どうした？おいおいおい。健一、一体どうしたってんだ？自分から俺のを口に。さっきのでどうかしちまったのか？健一、喉まで加えなくていい。舌で。そう、うまいな。おいで。したい、健一。千尋さん。自分で入れてできる？まだ行くなよ健一。俺がいいって言うまで耐えろ。いや、そんなのできない。ダメだって。次。健一。
怒らないで、千尋さん。怒らないで。お願い。捨てないで。捨てたりするもんか。俺はお前を離さないから。おはよう、千尋さん。健一、大丈夫かお前。全然平気。大丈夫。ならいいが。くそ、朝っぱらから誰だ。はい、お前か。藤沢、黙って俺の話を聞け。おい、ケン。藤沢、俺が見てやる。今すぐここに来い。藤沢が検査をしてもしなくても、俺はミサに頼まれただけで、どっちだって構わないんだ。だがな、これだけははっきりさせておくぞ。お前がどっちを選んでも今日限りだ。今後俺は藤沢と会うつもりもないし、電話にも出ない。可愛い人がやきもち焼くんでしょ。隠さなくたっていいわよ。ミサが言ってたんだもの。千尋のいい人が泣いちゃうから付き合わせるのもほどほどにしとけって。分かってんのよ。ミサが心配して早く検査を受けさせようとしてくれていることくらい。藤沢、お前。今からそっち行くわ。高根くんが見て。自分でも何が何だかわからないうちに家を出てしまっていた。なんてことはない。ただの電話だ。分かっているつもりだったのに、気がついたらその場を逃げ出していた。あれ、咲夜さん、どうしたの？ごめん、本宮君。急に来たりして、具合悪い時に。一晩眠ったら治ったって。こっちこそ昨日は助かったよ。もしかしてこの前話してくれた恋人と喧嘩？喧嘩なんてそんなのしたことない。一度も？だって千尋さんと喧嘩なんて、そんなことできるわけがない。そんなのおかしい。この前もちょっと思ったけど、それって普通じゃないよ。だけど本宮君は千尋さんを知らないから。だからそれが変だって言ってんじゃん。その人そんなに偉いの？恋人同士ってもともと対等なはずでしょ。違う？わからない。でも愛してるとも言われたことないんだよね。それにしてはものすごい独占欲だ。違う。別れた方がいいよ。君のことこんな風に泣かす人なんて。俺なら泣かしたりしないのに。いや、もっと話して。分かってたんだ。千尋さんって男だろ。嫌だ、千尋さん、千尋さん。忘れろって、そんなやつ。嫌だ、嫌だ。千尋さんじゃないか。触るな、離せ。僕から離れろ。咲夜さん、悪かった。こんなことするつもりじゃ。でも誘ってんのかと。誘ってなんかない。ごめん、俺が言えた義理じゃないけど、君の気持ちを打ち明けてみなよ。言わなきゃ伝わらないことの方が多いから。千尋さん、今すぐ会いたいよ。嘘、信じられない。このバカ野郎。急にいなくなったら心配するだろうが。春のやつがなんとか住所を突き止めてくれたからよかったものの、千尋さん、帰ったら折檻だ。
ちゃんと話すからよく聞け。春が見かけたって女は藤沢といって大学時代の知人だ。ミサから頼まれたんだ。胸のしこりが気になってるけど怖くて病院に行けないからって。今日あれから彼女の検査を済ませた。だからもう二度と個人的に会うことはないし、電話もかかってこない。ここまでは納得したか、ケンイチ。うん。ケンイチ、不安そうな顔することあったよな。お前をどう扱えばいいのか、多分俺もまだ迷っていた部分がある。ケンイチ、俺は。なんだよこれ、このあざは。奴と何があった？今度はお前の番だ。何があったのか、俺が納得のいくように説明してみろ。何もなかったって？笑わせるな。ごまかしてるといい加減俺も怒るぞ。だけど本当にちゃんと逃げてきたから。逃げてきた？バカかお前は。見え見えの手口に踊らされて、のこのこそんな野郎のとこに出向いた挙句、そのセリフか。だって不安だったんだよ。自分でもどうしようもなくて、どうしたらいいのかわからなくて。千尋さんは前に言ったよね、何か探せって。でも僕はそんなのは本当は嫌だ。探したくないし見つけられるわけがない。だって僕にとって千尋さんは全部だ。千尋さんはそうじゃなくてもだから僕はケンイチ、お前俺のこと好きか？うん。俺はつくづく人間の感情ってものは上限がないもんだと思うよ。欲と置き換えた方が分かりやすいかもしれない。知ってる。ケンイチも俺と同じだったんだな。無償の愛なんて趣味じゃねえ。俺はきっちり見返りをもらう。それでもいいならケンイチ、お前の望む俺の全部ってやつをさらけ出してやるよ。それでもいい。俺は心の狭い男だったらしい。本当はお前のこと閉じ込めて一歩も出したくない。他人の目に触れさせたくない。そう思ってる。俺だけを見て、俺のことだけ思ってろ。お前の全部を俺に差し出せ。おかしかろうがよくなかろうが、そんなのはクソくらいだ。愛してるんだケンイチ。心からお前だけを熱愛している。千尋さん、僕には千尋さんだけ、千尋さんのことだけ愛してる。かわいいケンイチ。千尋さん、目を閉じるな。お前で興奮した俺がどんな風に感じるのか、目を開けて全部見てろ。千尋さん、いい声、ゾクゾクする。もっと聞かせてくれ。千尋さん、お願い。千尋さん、ケンイチのここも物欲しげに引きついてる。お願い。すごい
いや、さ、ね、譲って、もっと。目、開けてろよ。千尋さん、好き、大好き。かわいい健一、愛してるよ。もう行くからキスして。健一。おはよう、健一。おはよう、千尋さん。今何時？9時過ぎだよ。え？これ、足首に、鎖？そう、足かせ。折檻がまだだったよな、健一。千尋さん1週間の監禁、なんてのはどう？どうって。いいけど。って言うんじゃないかと思ったよ、お前は。それじゃあ折檻にならないじゃないか。この鎖、どうしたの？いつか使えるかなと思ってさ。他にも2、3あるから、そのうち披露してやるよ。鎖はそのまま1週間、僕の足を拘束することになった。かなりの長さがあったから不自由はなかったけど、3日目にハルくんがやってきた。高根、剣どこ隠したんだよ。連絡がつかなくなっちゃったじゃねえか。しっけえな。ちゃんとここにいるだろうが。剣、なんで。高根、なんでこんなこと。あんた何考えてんの。こんなことしたら剣が死んじゃうじゃないか。俺を誰だと思ってる？普段より健康なくらいだ。でも健一が。全然大丈夫だから。ほら見ろ。だけど春さ、俺たち今からいいことするんだけど、お前そこで見てくか？俺は全然構わないぞ。高根のバカ。ついに高根が壊れた。せっかく脱いだし、やるか。いやー、実にこの1週間は楽しかった。高根のバカはよかったな。あいつは子供かっての。健一、足痛いところないか？どこも。でもいまいちお前つなぎがいがないんだよな。不自由しないんだもの。ま、絵的には堪能したからよしとするか。ほんと可愛くてゾクゾクした。またやろうな。おいおい、足にキスしたぐらいでそんな声出すんじゃない。煙も出ねえくらいやりまくっただろうよ。だってしょうがないな。ほら、おいで。千尋さん、この前は悪かったよ。どうかしてたんだ俺。もうあんなこと絶対にしないと約束するから、今まで通り付き合ってくれないかな。ダメ。本宮君とはもう会わない。千尋さんが会うなって言うし、だから僕も会いたくない。どこかで見かけたとしても声かけないで。そうだね。千尋さんってあの人なんだろ？そう、あの人が千尋さん。叶いっこないわけか。さよなら。きっちり振ってやったか？よし、いい子だ。本当に？ああ、すごくいい子だからご褒美をあげようかな。健一、お前高根になる？そう言われて僕はすぐに返事をすることができなかった。涙のせいと
誓いにしてはあまりに長く情熱的な口づけだったので。はい、皆さんお疲れ様でした。お疲れ様でした。お疲れ様でした。可愛い人、今収録が終わりました。それではね、ここで皆さんにいろいろ収録後の、感想などをね聞いていきたいなっていうふうに思っていますよ。それではまず森川くんいきなりだー。森川さん、どうぞ。どうもありがとうございます。鏡英二役の森川俊之です。皆さんお疲れ様でした。お疲れ様でした。はい、ということでね、今回僕そんな出番なかったんですけれども、何かね春と次回たっぷりあるかなみたいな、そんな予感もする今日この頃でありまして、森川にとって可愛い人といえば誰になるかな。可愛い人、僕にとってそりゃもう決まってるじゃないですか。アクセル君ですよ。なるほどね。犬っころか。有名ですから。BL 犬ですから。なるほどね。BL 犬ってなんだなんてね。どうも森川でした。はい、ありがとうございました。森川君でした。さて、じゃあ次行きましょうかね。杉田君。はい。津村春役の杉田です。お疲れ様でした。お疲れ様でした。そうですね。なんかあんまりやらないような役なんじゃない？そうですね。恥ずかしそうに前から立ってなんか。割とその感情をね、喜怒哀楽が激しいっていうか、そのような。普通の人間なんだからって思うよ。それもやっぱちょっと直情的なところがね、カーッとなったりとか。杉田君自身はあんまりそういう風になるタイプじゃない？あんまり、割と冷静な感じだね。はい。じゃあ杉田君にとって可愛い人。可愛い人。そうですね。素直なっていうよりはどっちかっていうと屈折してるようなね、どっちかっていうと素直になれないような部分があるような人が可愛いなって思っちゃって、向こうがもっと怒るんです。なるほどね。はい、じゃあ次行きましょう。主人公の桜井くん登場。はい。いかがでした今回の収録は？名前からして読めないような感じで、でもキャラも、初めすんごい、もう消極的を通り越しても、ちょっと引きこもりぐらいなぐらい、病んでましたね。なんかこう、ボソボソと喋るというか、本当に究極の引っ込み思案ってわけじゃないですけど。そうだね、久しぶりに聞いたっていうか、初めて聞いたかもしれない。桜井君のなんかこう、ボソボソと喋る。僕もそんなにやったことなくて。そうだよね。でも、こう物語が進んでいって、こう乱れた時がもう、シャキシャーみたいな、そういう、みたいな。そこで全部こう出したんだ。そうです。さて、じゃあ、桜井君にとって可愛い人とは？これ先ほどの森川さんのアクセル君とちょっと被るところなんですけど、うち僕猫飼い始めてるんですよ。猫コロ飼い始めたんですよ。ひよりちゃんって言うんですけど。ひよりちゃん。女の子で。ひよってるんですけど。最近発情しましてですね。初発情したんですよ。なんか、変な声で泣くんですよ。で、普段はニャーって言ってるんですけど、うわーって泣くんですよ。もっとすごい。もうこれ結構、うちの娘がそんなみたいななんか結構ショックで。でも、可愛い。そんなのがでも可愛い。可愛い。なるほど。はい。ありがとうございました。そして、座長であらせられる。小安さん。忘れてはいけない。高根千尋役の小安武人でございます。皆さんお疲れ様でした。お疲れ様です。そうですね、とにかくね、イラストを初めて見たときに、ちょっとめちゃめちゃ綺麗っていうか、美しすぎるこの絵柄に、僕はどうしようと。みんな来ちゃいますよ、この医者に。ねえ、だって、こんな人がいたら本当に大変なことになっちゃいますけどね。見ただけで治りそうですよね。本当だよね。治るよね。で、声かけられたらもっと治っちゃう。治っちゃいますよね。ただ、この人33歳。33歳。気がつくと僕よりも年下というのがね、非常に辛い感じがするんですよね。小安さん。なんかね、やってる僕は、千尋って大人っぽいな思ってるやってるじゃないですか。やってしまってはいけない、これは。ね、思ってんだけど、考えてみれば、俺より年下じゃんみたいなね。なんか、そのギャップに自分がこう耐えられなくなって、気がつくと、なんか、くだらない、こう、アドリブくだらないギャグを言いたくなっ
ちゃって、ね、時々こう、時々ふわっとこう、出ちゃうのが、たまらなく可愛かった俺。自分が。そこだ。もうなんか愛おしかった。なんかギュッギュッって抱きしめてあげたくなっちゃった俺。自分自身だ。これ聞けないの残念ですよね、みんな。その、ちょっっとお茶目な小安さんですね。ああ、太陽が黄色い。はい、というわけで、小安武人的に可愛い人というのはですね、そんな俺。わおうわおめちゃめちゃ嫌な人っぽいな、俺。まあいいや。というわけで皆さんありがとうございました。お疲れ様でした。お疲れ様でした。What hero do I want here? Probably any of the good ones. They're gonna start printing money, which is scary. Your building is complete. See you later, BJ. Hopefully we'll actually get in a game together soon. I know we're trying to do that. Someday I will repair my MMR. Maybe we can repair Direct Strike first. Honestly, even something like a Fire Lord could be like decent because it would just be like a way to, or DR. DR would be great. I would take a DR. Both Silence and Black Arrow would be pretty good here. Way better than average anyway. What would be the best out of these? Maybe Lich? But not good, right? DR definitely good enough. Dreadlord, I guess?
Paladin being on top of this army like this is actually kind of terrifying. It's, like, not good. It's getting healing warded as well. Luckily he hasn't stacked it, which, if he had items on it, could have been even worse. Your building is complete. Can I help you? Your building is complete. What is it? Probably get this guy an orb. Probably actually I'll just trade this orb over and get MK a real orb. I mean, if I could only proc him, if I can set up a situation where I can proc him, then that'll be good enough to take this, I think. I just need to keep spamming Coatl, I think. Your building is complete. At least it dies, that's good news. Could go bears here as well. They'd be a lot better than grunts, but I don't think we've actually seen Lucini's E unit yet. Makes me a little hesitant to do that. Plus the Coatl are incredibly good. And MK is kind of holding down our front line already. Oh yeah, I did forget to orb MK. That is true and real. I mean, I might look and see how it looks without it. It might actually be fine to play no orb on it. I mean, no orb MK is like the classic way to play it if you can. I think I probably will, though. I think it's safer to have an orb on him. I'm gonna make a few bears here. I still don't know exactly what he has, but if he wants to try and transition into Banshees at this point, I guess he has me. I don't think he has that. Master? Research complete. Research complete. Honestly, at this point, I probably should just start making some Destros. It's like pretty bad into purple though, right?
What's good into purple? Basically just coatls. Oh, nice job. Your building is complete. Name of the soundtrack? This is Clocktown by Rosen. Rozen. More gold is required. Your building. He got it off. Unlucky. But it dies? Okay, that's good. Your building is complete. Your building is complete. Adam Peaslig with the knowledge drop there. Yeah, we're not really getting a whole lot of base damage in here. It is not great, but it is what it is, right? Good news is we serve up this paladin kind of on a silver platter for him. Hopefully Teal is the one who takes us to the promised land this game. Your building is complete. Your building is complete. Do Komodo next turn.
purple's having trouble clearing me. That's really good for us. Your building is complete. We must lend it. I mean, elk prints are one thing, but I actually do rarely find that they're actually strong enough to, by themselves, turn the game. You need to have, like, a really good comp on top of elk. He did get TC, which is something. Alright. Nice job, nice job. Komodo did it, yeah. All it really boiled down to is whether we had Komodo or not. Everybody come on in. We got Phalo on the other team. Oh snap. That's right. I rerolled my my entire tier 2. Didn't get an A, and then I rerolled Chim and didn't get a a C. Feels bad, man. But maybe we can make it work. It's like a very, very slow comp, right? If our ghouls are countered this game, we're gonna have a lot of problems. I don't actually know like how I'm gonna deal enough damage to anything. Maybe I should have re-rolled my entire tier 2. I almost thought about re-rolling my entire draft at the end.
But then it's like, okay, well, at least we have like Statue and Deathsworn and like MG and I mean, it's like all something, right? More gold is required. Your building is complete. I mean, okay, at least he's on grunts. This gives me like, man, if you were on ghouls or whatever, I guess it would have been shit. Grunts into my Sorks is the best for me. Might leak something here. Okay, let's just hero here. I probably will throw out a Sork though here as well. I mean, what else can we really make here that would actually work? I have a feeling we have to play like a lot of W units here. This is an interesting little spot for him. Once again, we have a lot of different things that could be pretty good here. We just have to pick fast. You know what? I'm going Demon Hunter again. I'm like very worried that our front line, if he has like good anti-ghoul, I just don't have any way to stop it. So I feel like I need to play something that is like good front line. And I guess I can't really get a whole lot better than this. Research complete. Because I think with this draft sometimes like you just don't actually really want to play like Mercura that much. Like the problem is if you have to play Mercura with this draft, does Immolation still... I believe it does. I'm not positive, but I believe it does. Okay, so Pacific barely wins here, but hopefully he has a good lane next turn. We keep winning. I do have to buy a gem here, I think. But honestly, he has like even more of a problem, probably. I'm gonna buy this. This is instead of buying an orb. We might have to rely a lot on W units for damage this game, potentially at least. We don't know what his hero is going to be yet, so I'm a little apprehensive to like build like a lot more ghouls, but I mean I definitely will if we need to. Alright. Moonshiner, decent opportunity to stack here at least. I don't know exactly what I'm into here, but I'll probably just take mana burn, right? At this point, I just want this to die. I mean, we could like Invisit or something, but what we really don't want to have happen is like overstack. Now there's still no hero yet for our opponent. We're already level 2.
That's a little scary for them. Your building is complete. I am quite happy with our Demon Hunter here. This was a good pick, I feel like. Take your time. Look around. Right. I'm gonna get this. I don't know for sure if it'll be good or not, but I feel like most of the time getting a small item for our Demon Hunter here is gonna be fine. Alright, it's a Paladin. Well, I'm glad we took our mana. Mana burn. Mana burn is good here, right? Save some mana. Okay, going to tier 2 does not make any sense at all here. But with seeing the Paladin, I actually am not afraid to make more ghouls, right? We can actually just go all ghouls now. Try and like push for tower. Your building is complete. It does have a bunch of sorks, which is like a little scary, but Your building is complete. yeah, we're on the same page adventure. Your building is complete. The only thing with that is, obviously, there's some risk there, but I think it makes sense. We're just not getting any tower damage in, and our lane is actually pretty slow. Okay, he has that now. No, fucking didn't get a web off. That was my bad. Well, at least this dies, but it's still like a lot of shit leaking, right? Your building is complete. Your building is complete. Your building is complete. Okay.
great finish. Hello. Your building is complete. I'm blind, not deaf. I'm gonna complete my tech first. Grab destroyers before I mine. Upgrade finished. Your building is complete. We must lend aid to our allies. More gold is required. Your building is complete. Oh yeah, we'll definitely get an orb soon. I haven't been as worried about it because we have a bunch of crypt fiends, so it hasn't really mattered. But it will soon, and we'll definitely make good use of that. Unfortunately here we might overstack. Okay, we don't. That's good. That would have been scary. We must lend aid to our allies. Take your time. Look around. What else are we doing? Deathsworn, maybe? Can I help you? Your building is complete. It's gonna be the game right here. Are we in the spot to win? Moonshiner saving his mana? Nice job, nice job. Alright. Where does that leave us? +1 game on the day?
Feels like a fucking W considering we lost one to a disconnect. That's going to be it for me today. Important updates. I am probably going to stream tomorrow. I would say that it's like 60% chance or something only. Regardless of whether or not I stream tomorrow, roughly the next week I'm not going to stream. Probably my next stream will be like next Monday or Tuesday. My sister-in-law is getting married, so I have a lot of family events happening. So I will be focusing on that. Should be a lot of fun. Really excited to enjoy a wedding. That's what laptops are for. These are quite intense family events that kind of go all day and are pretty random in nature. I don't think I would be able to stream on a laptop. I know that this is disappointing to some people. I wish I could keep streaming, but I'm also really happy to enjoy a new wedding. So thank you everybody for joining. It was a fun day of games. We got some really good games in here. We also had one infuriating game where we should have won, but we DC'd. Who are we gonna raid? Is there anybody? First of all, is there any Direct Strike streamer who wants to start? I'm talking Karacha, BJ Biggs, Trill, Unix, Kenny, Moonshiner, Zeddy. Oh, there's somebody. If there isn't anybody, then we will choose a random Warcraft 3 gamer of our choice. Probably gonna go. Actually, you know what? Sorry, we're gonna go to Vespa. We haven't raided him in a while. It seems like he's on a big Balatro streak, so we're going there. See y'all later. Hope you guys have a great rest of your time. And I will catch you all on the next one. Cheers, y'all. Bye.